Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскомы котьку сямен валтӥсез бордысен. Оборонная предприятиослэн граждан продукци лэсьтонэ выжонзы сярысь вераськизы туннэ Россилэн кышкыттэмлыкъя кенешаз. Совет Ижкарын ортчиз. Кызьы нылпиослы азинскыны луонлык кылдытоно, та юанэз эскерыны Приволжск федерал округысь улосъёслэн кивалтӥсьёссы люкаськылӥзы. Толэзь ортчыса уратэмын луоз аналоговой нимаськись телевидение. Кызьы сое валано но мар кароно учкисьёслы? Студентлэн эшезлы гожтэтэз таӵе пуштросо луоз туэ Бадӟым удмурт диктант. Курадӟытоз-а диктантлэн авторез Алексей Катков гожтӥсьёсты? Табере радызъя. Кызьы шараяны быгатӥсь нылпиосты но соослы азинскыны луонлык кылдытоно? Ижкаре та юанъёсты эскерыны Приволжск федерал округысь улосъёслэн кивалтӥсьёссы люкаськылӥзы. Кенешон ог-оген ужан амалъёсын тодматон луиз, уго котькуд улослэн вань мае адӟем карыны. ПФО-ын визьмо но быгатӥсь пиналъёс дышетско. Озьы школьникъёс пӧлын ортчытъяськись олимпиадаосъя витез улосъёс 10 тужгес устоосыз пӧлы сюризы. Туннэ ужпум — будӥсь кивоштӥсьёсты асьме доры кельтыны. Подчеркну, что это результат промежуточный, он не гарантирует, что способные ребята в полной мере проявят себя в реальной жизни. Чтобы это произошло, необходимо придать работе с одарёнными детьми системный и комплексный характер. Ӵапак сыӵе амалъя тыршо Татарстанын. Бускельёсмы дорын устолыко егитъёслы юрттон вылысь нимысьтыз программа ужа. Сое быдэстонлы арлы быдэ 100 миллион манет висъяське. Программа улсын талантъёслэн университетсы кылдытэмын. Арлы быдэ отын 1,5 сюрс егитъёс тодон-валан басьто. Татын ик наставникъёсты дасяло, анай-атайёс понна радъяло мастер-классъёс но проектъёсъя сессиос. Адӟем карымон проектъёсын озьы ик мукет улосъёс но тодматӥзы. Приоритетное направление будет однозначно скорректировано с учётом результатов той проведённой работы к этому совещанию, потому что мы, по сути, получили такую настоящую дорожную карту, что нам нужно делать с учётом опыта других регионов. В этом уникальность вот данного формата, который проходит в Приволжском федеральном округе. Но Элькун тӧро пусъемъя, нылпиос но егитъёс понна элькунын туннэ но умоесь луонлыкъёс кылдытӥсько. Туэ куинь аресозь покчиос понна нылпи садъёсын 2100 интыос усьтӥськозы. Матысь кык аръёсы эшшо сомында ик интыос кылдозы. Нялтас вераса, Ижкарын ассэ умой возьматӥз ни «Кванториум». Таӵе ик проект ӝоген Глазовын ужаны кутскоз. Со сяна, Михаил Калашниковлэн 100 ар тырмонэзлы егитъёс понна технопарк усьтӥськоз. Нош ёрос центръёс робототехникая классъёсын узырмозы. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Улос кивалтӥсьёс ӵукна кенешизы, нош нуназе шаерамы вуиз Россилэн кышкыттэмлыкъя кенешезлэн секретарез Николай Патрушев. Нырысь ик со «Калашников» концернэ вуылӥз. Татын бадӟым саклык висъямын вал предприятилэн граждан продукци лэсьтоны выжонэзлы. Николай Патрушев люкаськемъёслэн тодазы вайытӥз кун азьмуртлэсь косонъёссэ. Озьы оборонная предприятиосын поттӥськись граждан продукцилэн быдӟалаез 2025-тӥ арын 30 процент луыны кулэ, нош 2030-тӥ арын ӝыныез. Нош кыӵе юрттэт чакламын оборонная предприятиослы та ужез вормыны, та юанлы валэктон сётэмын вал ини кенешонын. Нырысь ик со конструктор эскеронъёсы чаклам субсидиос, продукциез вузан рынокъёсы поттыны юрттон. Кышкыттэмлыкъя кенеше пыриськиз тазалыкез утёнъя Россия министрлэн воштӥсез но. Но солэсь азьло Татьяна Яковлева вуылӥз Ижкарысь Ленин ёросысь выль ӝутэм поликлиникае. Ньыль этажъем но кык ӧсъёсын тазалыко но висись муртъёслы чаклам пыронэн юрт. Пушказ ваньмыз туала улонлэн куронъёсызъя лэсьтэмын. Эмтӥрлык ваньмыз интыямын ӧвӧл на, но син азьын сылӥсез но паймытэ. Татьяна Яковлева мылкыдъёссэ ӧз ваты. Кроме того, что это просто здание, здесь ещё и цифровая медицина. Вот это самое главное, что бедному пациенту не надо бегать из одной поликлиники в другую. Если он пришёл и обследовался здесь, то данные по цифровым технологиям можно передать и в республиканскую больницу, и в любую другую, в онкологический диспансер. Точно так же обратная связь всегда существует. Поэтому она действительно может являться примером для всей России. Поликлиника чакламын Ленин ёросысь 35 сюрс улӥсьёслы. Эмъюрттэтлы татчы вазиськыны быгатозы ини 22-тӥ южтолэзе. Нош Глазкарысь ӝог эмъюрттэт сётон станциысь врачъёс юрттэт курыса вазиськизы тазалыкез утёнъя элькун министерствое. Глазовын ӝог эмъюрттэт сётонъя станциос кык. Татын ужан тӥрлык но, автомашинаос но тырмыт. Но бадӟым шугъяськонъёс: ужасьёсын соос уг тырмо. Солы луыса эмчиос тыршо шутэтскон нуналъёстэк. Но чакламлэсь трос ужамлы ватсаса уждун уг тыриськы. Таӵе валэктонъёсын но югдурез воштыны курыса вазиськонэн эмчиос гожтэт ыстӥзы тазалыкез утёнъя элькун министерствое. Комиссия доразы вуылӥз южтолэзь кутсконын. Ӧнерчиос вазиськонлэсь котькуд чурзэ эскеризы. Эмчиослэсь эрикрадъёссэс тӥян учыръёс зэм но шараяськизы. Туннэ комиссилэн ужамез дырысен 10 нунал ортчиз. Эмчиос пусъё: воштӥськонъёс вань. Соосты оскытӥзы, эмстраховка но лэсьтозы, уждунзэс но будэтозы шуыса. Но ужась киосын ужпумез нунал куспын сэрттыны уз пӧрмы. Тазалыкез утёнъя министерствоын пусъё: та юан шугъяськытӥсь луэ быдэс кунын. Юрттыны кулэ федерал программаос «Земский доктор» но «Земский фельдшер». Нош кун азьмуртлэн Федерал Собранилы вазиськоназ пусъемын вал: арлыд но табере та программае арлыдо эмчиос но пыриськыны быгато. Нош толэзь ортчыса уратэмын луоз аналоговой нимаськись телевидение. Кызьы сое валано но мар кароно учкисьёслы? Телевизорез лэзьыку каналлэн логотипез бордын А пусэз вань ке, со вера аналоговой телевидение сярысь. Соку тӥледлы приставка басьтоно луоз. Меню. Поиск канала. Это я запомнил. Автопоиск. Всё. Поиск начался. Только мультик смотреть. Та егитъёс — волонтёръёс, соос шаермылэн вань ёросъёсаз вуылыны, улӥсьёслы цифрае выжонэз валэктыны чаклало. Но элькунысь 68 гуртъёсын цифровой телевидение уз возьматы. Соослы телепрограммаосты спутникысь учконо луоз. Нош «Мынам Удмуртиез» учкисьёслы сюлмаськонэз ӧвӧл на. Дело в том, что наш канал «Моя Удмуртия» совместно с Пятым каналом, мы остаёмся в аналоговом вещании. То есть это значит, что даже те, кто не успели у нас купить телевизоры или приставки, они смогут смотреть наш канал после 15 апреля. Телепрограммаосты учкыны луоз «Удмуртия» каналысь, со МТС, Дом.ру, Ростелеком но Гарант Телесети кабель операторъёслэн 21-тӥ кнопкаязы интыяськемын. Озьы ик спутник пыр телекартаысь но интернетысь, Яндекс, Пирс но Винтера платформаосысь. Елена Плотникова, Вадим Трифонов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Яр ёросын пеллет лэсьтонъя завод усьтӥськиз. Со пилорамаын кылем-мылем пуослэсь артана писъёс кадь эстӥськон арбери. Удмуртиын таӵе предприятиос ӧвӧл на, со нырысетӥез. Усьтӥз сое Яр ёросысь ик ужбергатӥсь. Выль производстволы ог 80 миллион манет кутӥськиз. Оборудование сяна, ужан интыосты но воштӥз. Эстӥськон пеллетъёсты табере Удмуртие но Россиысь мукет улосвылъёсы сяна бускель кунъёсы вузало ини. Населениемы уж шедьтӥз, ужасьёсыз ик отысь тоже басьто со пеллетъёсыз, гуръёсыз вошто ни, котёл пукто специальный под пеллеты, топливолы. Тӥни ӟеч альтернатива как раз со пеллетъёс. Урод доскаос, горбыльёс, вичак ваньмыз силез отчы мынэ. Экологически чистый со продукт нимаське. Нулло мукет области, регионы, Белоруссия, Казахстан лыктэ соос понна милям татчы. Табере тодматскыны луоз Удмуртиысь промышленной предприятиосын. Элькунмы «Интун-маркет» калыккуспо адӟытонлы туризмъя выль маршрутэз шараяз. Предприятиосын тодматскон шаерысь туризмлэн одӥгез кужмо палыз луыны кулэ, пусйиз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Михаил Хомич. Маршрут «Удмуртия заводит» нимамын. Со улсын автозаводэ, Ижстале, Калашников концернэ, мотозаводэ, Сарапулысь ческыт сиён поттӥсь фабрикае но трос мукет предприятиосы вуылыны луоз. Туристъёслы производствоез возьматэм сяна, предприятиослэн музей адӟытонъёсынызы но тодматскыны чектозы на. Театр училищеын дышетскисьлэн эшезлы гожтэтэз. Таӵе пуштросо верос туэ ӵектэмын «Бадӟым удмурт диктант» акцие. Курадӟытоз-а диктантлэн авторез Алексей Катков гожтӥсьёсты, кыӵе правилоосты тодэ ваёно, вералом таяз адӟытонамы. Алексей Катков, удмурт театрысь егит актёр, сюлмаськемзэ уг ваты. Туэ ӵапак солы диктантлэсь текстсэ гожтыны оскемын вал. Юн шорысь ӧвӧл. Кутскем ар театрлэн ареныз ялэмын бере, кин сое актёрлэсь умой гожтоз. Мон малпай, студент, театральный училищеын дышетскись студент гожтэ эшезлы гожтэт. Та текстэз гожтон мон понна вал бадӟым сюлмаськон, малы ке шуоно, быдэс республикалы та чузъяськоз. Соин ик мон туж кышкасагес гожтӥ. Малы ке шуоно, ачим но куд-ог правилоосты но вунэтӥ ни. Соин ик юалляськоно но луиз, интернетысь но учкыны кулэ луиз. Али диктантлэн текстэз бордын УдГУысь кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтын ужало на, кӧня ке кулэсто. Алексей Катков бадӟым текст пӧрмытэм, час куспын гожтыны уз вуттэ. Пӧртэмлыкез луоз мар бордын? Ӧвӧл туэ прямой речен предложение, арлы быдэ сямен со пумиське вал. Со адямиос, кинъёс тыршыса ик дасясько ини диктантэз гожтыны, та правилоосыз тодазы вайытэк но быгатозы. Но нимысьтыз саклык висъяны кулэ одно ик вводной кылъёслы, но озьы ик союзтэм сложной предложениосыз трос пумиськозы. Вераны кулэ, бадӟым удмурт диктант туэ тямысэтӥзэ ортчоз ни. Кичӧлтӥсез «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания. Берло аръёсы итӥськизы йӧскалык политика министерство но Удмурт Кенеш огазеяськон. Соослы луыса, акци радиоприёмникъёс бордын сяна нимаз площадкаосын но ортчыны кутскиз. Озьы пыриськисьёслэн лыдзы но йылӥз. Кылем арын 2,5 сюрс пала адями удмурт кылын гожъяськыны быгатэмзэ эскериз. Диктант текстэн келякузы ик, милемлы тау кылъёс будэтса, гожтыса келяло на тау тӥледлы. Ми вот 30-20 ар ортчыса нырысьсэ школаын кадь асьмеос шедемы, гожтӥмы диктант. Соослэсь со мылкыдзэс ӝутэ. Соиз на вань, мынам валамея, чакламея ини, тросэз диктант гожто радио пыр, но тросэз огӝынызэс дыр уг келяло, малы ке шуоно, удмуртъёслэн вань сыӵе возьдаськон сямзы, мар-а шуом. Вот та муген, жаляса верано луэ, тросэз диктантъёс асьме доры уг вуо. Бадӟым удмурт диктант 30-тӥ южтолэзе ортчоз, кутсконэз 13 часын. Та дыре диктантлэн текстэз радио пыр но, площадкаосын но чузъяськоз. Лиана Слесарева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Удмурт литературалэн ингожысьтыз» — озьы нимаське Алексей Ермолаевлэн ужъёсызлы сӥзем выль бичет. Удмурт литературовед, критик, Россиысь гожъясьёслэн огазеяськонзылэн ёзчиезлы туэ 85 арес тырмысал. «Удмурт литературалэн ингожысьтыз» — озьы нимаське выль бичет. Со дано улосчимылэсь пӧртэм аръёсы гожъям ужъёссэ но статьяоссэ люказ. Зэм, книга али электрон амалэн гинэ дась. Соин тодматскыны луоно йӧскалык библиотекалэн сайтаз пырыса гинэ. Дуно мукетыз: ортчем пумиськон Алексей Ермолаевен ӵош ужам, дышетскем эшъёссэ люказ. Книгаез гожтӥсь авторлэн улэп на ке эшъёсыз, чыжы-выжыосыз, соос быгато кык кылын, кык предложениен адямиез мургес но паськытгес возьматыны милемлы, туала со книгаосыз лыдӟисьёслы. Критик но литературовед Алексей Ермолаев удмурт литератураын вераны луонтэм бадӟым пытьы кельтӥз. Кедра Митрей, Кузебай Герд, Ашальчи Оки сярысь гожъямъёсыз лыдӟисьёслы выль сямен усьтылӥз. 10-тӥ но 11-тӥ классъёсын дышетскисьёслы чаклам удмурт литература книгаез вить пол поттылэмын. Азьпала адӟыны быгатэмез выль нимъёсты усьтыны юрттылӥз. Аслэсьтыз но вуоно сюрессэ дышетӥсез студент дыръяз ик шараяз. Таиз кылбурчи луоз, таиз инженер луоз, малы ке шуоно, мар ке гожтӥз но со электролампа сярысь гожтӥз. А таиз критик луоз. Ермолаев сярысь. Ермолаев сярысь. Педучилищеын сылыкумы ик, сое Екатерина Алексеевна Коновалова, кудӥз трос писательёсыз будэтӥз аслаз кружоказ, шуиз ини, со критик луоз. Ермолаев сделал нечто вот невероятное, чего не было в мировой литературе. Вот откроешь этот маленький указатель, одну минуту открыть, прочитать вступление и 3-4 минуты, чтобы соответствие удмуртскому оригиналу найти в переводах на русский язык по всем сборникам и наоборот. Критиклэн ужъёсыз, статьяосыз табере одӥг бичетын. Куинь томъем книгаысь тодматскыны луоно пӧртэм статьяосыныз, литература сярысь малпанъёсыныз. Огкылын вераса, со ӟеч юрттэт луоз удмурт литератураез но культураен тунсыкъяськись студентъёслы но аспирантъёслы. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куазь шуныт луэмен Сарапулысь йӧ сюрес вылтӥ секыт машинаосын ветлон уретэмын. Со сярысь МЧС-ын элькун управлениез ивортэ. Выль куронъёсъя машинаос Сарапул — Ершовка йӧ переправатӥ толлон нуналысен ветлыны кутскизы. Табере Кам шурлэн йӧ вылтӥз 8 тоннаозь гинэ грузовикъёслы сюрес усьтэмын. Азьвыл лэземын вал 12 тоннаозь. Пусйыны кулэ, машинаос татын реверсив амалъя ветло. Нош туннэ уйин тӧл ӝутскоз, иворто синоптикъёс. Со лымшор но шунды пуксён палась секундскын 15-18 метре пельтоз. Сюресъёс вылын йӧвалег луоз, нош ӵуказе-нуназе туннэысен ӵошатыса кезьытгес кариськоз. Термометръёс нольлэсь улӥе 3 градуслы лэзиськозы. Таӵе ик куазь покчиарняе но луоз. Нош туннэ понна ваньмыз. Иворъёсын озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ.